Mv nyei mbuox heuc Aa Bih, yie ih hnoi zorqv deix lai bun meih mbuo nyanc, mangc gaax kuv nyei fai mv kuv. Kuv nyei. Buotv cuotv mi'aqv niaa meih. Mv deix lai naaiv nyanc hnangv TK Noodle nor niaa. Naaic daaih TK Noodle, ih jangx yie order number 1, extra meatball. Yie gueix nyei naamh nqaaiv an jienv daix meih aqv yie. Mv deix ga'laangc fenv naaiv zoux daaih kuv daic hnangv jangx haaix dauh deix bungx nqaaiv njiec nyei jaang nor, mbiaangc gorx. Mv deix daam somc naaiv gengh daam duqv kuv haic, meih daam daaih zoux daaih nzueic gorx, mangc gengh hnangv siex dorn yaang nor, gengh kuv haic. Meih nyei daam somc mbiaatc haic, yie zin ziqc jaux nyanc duqv lorqc. Laengz zingh. Ih hnoi mbuo zouv la'hangx nyanc seix nzengc mbuo naaiv. Ih zanc mangc gaax haaix dauh hingh. Janx-Aiv. I want to have same as yesterday. I want to have same as yesterday.